Danilo, adda ka manin dito yan. Dakkel la peligro nagkita kayo ni Luna. Dahito akayo ti bayabas. So ti saksit pinagayat mi. Agturungak palaing dito itakayat ko nga makita na. Danilo, dinalan ko manen dahito ya bayabas. Saksi dahito ti pinagayat ta. Danilo, kita kayo palangin eh. Tapos makapatangay nga nasaat. Luna, dahito yung lugar kat saksi amin ti pinagayat ka. Ngem kasanungay no saan nga umayon ni tatang. Saan na maawatan dahito ya panagayat ta. Ay eten ka na tao, ranya ti kasasaad ka. Luna! Anya daytoy! Anak na kati politiko ng daydaywan na kati may sanga manalon! Tatang, ayayatek ni Danilo. Saan ko kayat ti kwartawan no titulo? Hanga mabalin ti kasta! Nagtuloy daytoy! Hang kayo biyak nga duwa! Ernesto, awan ti kahit kung awaten. Ajak kayat ti panagdaydayo. Ay tek ni Luna. Uren niya ti pagayo! Awan ti panagayat nga makaisalakan ti panagbasol ngay naramid yo! Saan na mabalin nga mapakumbaba sa pilido mi? Don Ernesto, dito abayabas kit saksi ti pinagyaman, siya nga pinagbasol. Saksi! Saksi lang ti kadyo! Awan serbiti sa pamilya! Awan serbiti politiko! Tatang, haan mo ka din makita nga uri anak ti may saaman nalon. Kung kinapudno ti ayat, kit iso ti kang lunaan. Agtakderak ngay ayaten ni Danilo. Luna, saan nga masapol nga agparintumong ka? Puriman na awan ti ragsak ti bagida. Addal tayo ti kinapudno a panagkikaysata. Nagrigat nga agbalin nga adal iti ayat! No dayta ket kaslalaing bayabas! Napait! Tatang, nagtultuloy ka nga agpungpungtut. Mabali na ka maawanan ti maysa nga tatang. Ngem saan ko kayat apumanaw ni Danilo nga iso amin ti rason ti biyag ko. Agtakderak nga ayaten ni Danilo. Gusto palaing ipalubos yung awatin tila pasamak! Kaya't nyo sumangoy iti sa pamilya, iti politiko! No kasta iti palubos ti lubong, nawan ti dumadalan. Pasapo nga ipakitak ti panakaurnos iti ayatukan ka Luna. Saan na masapol nga agsakit day tapusom gapu kanya? Nawan ti panakaawat ti pamilyam. Ipilt da ka nga pag sinain data, kahit kulayan nga ipakita nga pudno ti riknak ken ka. Sana mabalin detoy! Mapukaw ti apelido mi! Mapukaw ti respeto ti pamilya mi! Apo, saan nga kasapulan apan nakapatay iti pamangurnos. Tatang, umunakin ka ti ayat ko. Luna, saan? Agsubli ka. Anak ko! Hindi naramid ko! Kapugin kinaulbad ko! Napukaw ti anak ko! Awan serbiti titulo ken kwarta! Naawan tinapod nung ayat! I will always choose you. And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over, I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that ain't coming, all the moment the truth in your lies. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive.